Santa António Motael, husi Janeiru até Dezembru ohin loron, deteta pasiente hamutuk 158. Iha, sin, iha 158, ami deteta iha oin rua. Ida mai husi Kaben Tasak, ida husi Raisis. Husi Kaben Tasak mak 65 orang, husi Raisis mak 93 orang. Ne'e mak hamutuk iha 158 orang iha ohin loron. Iha fatin ne'e ema bolu DOT, direta observa tratamentu. Ne'ebé pasiente ne'ebé ami deteta, ami langsung haruka diretamente mai iha ami-nia fatin para fó tratamentu iha ne'e. Karik ida ne'ebé mak labele mai ka lakon husi tratamentu, ami tuir ba buka sira iha sira-nia fatin. Ne'ebé agora daudaun pasiente maioria hotu-hotu mai tratamentu iha ne'e. Iha ne'e ka ami agora iha tratamentu oin rua. Ida tratamentu kurativu ba ema ne'ebé mak moras tuberkuloze, ida tratamentu ba preventivu. Ema ne'ebé mak kontak besik ho ema ne'ebé moras. Ne'ebé karik ema ne'ebé mak deteta husi Kaben Tasak pozitivu, hakarak ka lakohi ninia família, ami tenke haruka tama hotu tratamentu preventivu. Tanba moras ne'e ka ita hatene nia hada'et liuhusi anin. Ne'ebé ida ne'ebé mak deteta husi Kaben Tasak, ninia posibilidade boot tebes hodi hada'et fali ba ema seluk. Ne'ebé família sira ne'ebé mak kontak besik ho ema moras tuberkuloze deteta liuhusi Kaben Tasak, ami fó oportunidade ka ne'e haruka sira tenke tama tratamentu preventivu. Iha feto, maibé maioria mane mak barak. Tanba iha labarik ki'ikoan iha, maibé jarang. Iha tinan kotuk iha labarik ki'ikoan pediatria, maibé ne'e feto, mas nia ne'e husi Raisis. Depois nia apá mós hemu, ne'ebé kontamina mós hodi hetan. Mas agora daudaun iha ne'e maioria mane i joven de'it. Tanba ita ninia jestu moris ne'ebé ladún di'ak, mane kan fuma, hemu, terus kafé, sigarru, buat sira-ne'e mak halo ne'e mak maioria moras tuberkuloze kona barak liu ba mane ne'ebé joven. Moras tuberkuloze nia hada'et ne'e liuhusi anin. Depois ho ita-nia jestu moris ne'ebé la loos. Karik ita fuma, ita hemu kafé, hemu tuak, depois ita kontamina ho ema ne'ebé mak moras tuberkuloze, risku boot ba ita. Depois moras tuberkuloze la hanesan moras sira seluk. Ne'ebé ohin loron kona langsung deteta nia, sei iha ita-nia isin-lolon, bainhira ita-nia imunidade tun, nia foin bele hataka. Ne'ebé nia biasa ne'e hada'et ema ne'e liuhusi anin ka Kaben Tasak. Depois ita-nia jestu moris dala barak ita hatene mane ne'e fuma liu. Depois hemu tuak, hemu kafé. Ida-ne'e mak halo buat ne'e moras tuberkuloze hodi bele kona. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.